Аҳҭнықалақь ауааԥсыра иааиԥмырҟьаӡакәа ӡыла реиқәыршәаразы аус руеит аӡынашьҭыга астанциақәа хԥа. Аӡеизакырҭақәа рҟынтә ақалақь ауааԥсыра аӡы роуеит. Убас Гәымсҭа иҟоу астанциа аҟны аӡеизгарҭатә ҵеџь иахәҭоу аӡы ҭаӡам. Аҵеџь 2 метрак рҟынӡа ауп аӡы ахьҭоу. Ари даараӡа имаҷуп, убри ауп изыхҟьо ақалақь ахәҭақәак рҟны аӡы аҟамзаара ҳәа азгәеиҭеит амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал анџьнырхада Мираб Анқәаб. Аӡы аиԥҟьара агәарадаҟаны изыхҟьо аӡы ыҟамзаароуп. Абыржәы аӡын агәҭа ҳҭагылоуп, аха аӡы ыҟаӡам. Абра ҳахьыҟоу, абра сборный колодец ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, аӡы ҭаӡам. Абра шәҭаԥшыргьы абыржәы ижәбоит, аӡы зынӡа аҵан иҟоуп. Ари ақәа млеира аӡы, ари, иахьӡузеи, абри адгьыл иҵоу аӡы ауровень шьҭыҵроуп ҳара ианҳауа. Ақәа анымлеи аӡы лаҟәит. Убри ауп изыхҟьо аӡы аҟамзаара, абри аперебойқәа заҟоу Аҟәа ақалақь аҟны. Иара убас аӡыканал анџьнырхада иазгәеиҭеит аӡы аҟамзаара зыхҟьо амзызқәа ишыруаку лассы-лассы алашара арцәарагьы. Алашарагьы уажәы-уажәы идырԥсоит, ара оборудование ҿыц ықәгылоуп. Абри хәыҷык гхак ҟалар, иара ахала ирцәоит, амоторқәа арцәоит абри, нас абарҭ энерго, Черноморэнергогьы ҳасуеит, хәыҷык ишьҭырхратәы, нас иҟарҵаратәы, ауровень ҟарҵаратәы, егьи ҳрыҳәоит, егьиуеит, иҟарҵоит, нас убас, аха абри ианҳарцәалак аамышьҭахь ари дара аелектричество иаразнакала иааиуан. Ари аныцәалак, ари зегьы ыцәон. Ара 15 скважина атерриториа аниауп, урҭ зегьы ыцәон. Ара иҟоу ырцәон. Нас ҿыц зегьы, абанҭ зегьы иаҿакны, аӡы еизганы, насоуп ианаҿоуҵо. Уи аамҭа цоит. Ани ақалақь аҟны нас абри аӡы зҭаху зегьы ус рду, алашара ааит иаразнакала аӡы зыҟамло. Аӡы ус ҟалашьа иауӡом иара. Ари зегьы аӡы еизганы, уи аамҭа аҭахуп, аӡы еизганы, арезервуар ауровень халаны, анасосқәа инеины, насоуп ианаҿоуҳәқәа, усоуп атехнологиа заҟоу. Афымца цәаҳәақәа ирымоу ақәыӷәӷәара ахьыҳараку ауп зны-зынла арцәарақәа зыхҟьо. Уи акырӡа ианыԥшуеит астанциақәа русура. Ақалақь аӡы азҭо астанциақәа афымца цәаҳәақәа рыла ҳа ҳҟынтәи алашара рауеит. Урҭ афымца цәаҳәақәа анҳарцәо, нас џьара аиԥҟьара анҳаулак, имырцәаӡакәа, нас уи ашьақәыргылара ҳалшаӡом. Убри ахҟьаны ианҳарцәо ауп, аха хаҭала иалхны абас аӡы ҳазҭо астанциақәа ҳарцәоит ҳәа иаҟаӡам. Уи нас ақәыӷәӷәарақәа ианрызҳалак, автоматика ахала ихарцәо аҭыԥқәа рҟны ианыцәалак, уи обвод ҳәа ҳзышьҭоу аныцәалак, убысҟан ицәоит, алашара, нас аиԥҟьара ауеит насос, нас аӡы ҳазҭо астанциақәа рҟны. Аӡи афымца лашареи ирыдҳәалоу ауадаҩрақәа акыр аԥынгыларақәа цәырыргоит, аха уи азҵаара аӡбаразы аҭакԥхықәра зду ирылшо зегь ҟарҵоит. Уажәазы ихадоу ԥыҭраамҭак ақәа алеироуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.